dia penampilan dari SMA Adabiah Kota Padang. Selamat menyaksikan. SMA Adabiah Kota Padang akan menampilkan sebuah drama tari Siti Nurcaya. Cek, cek. Mano sagalo nini jo mama. Cukuik rombongan kasadonyo. Cukuik rombongan kasadonyo. Cukuik rombongan kasadonyo. Sairiang balam jo barabah. Balam tabang barabah mandi. Kami unjuakkan salam jo sambah. Sambah taunjuak ka urang rami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uda. Denai ndak tahu apo nasib bisuak, Da. Kadang raso denai ombak tu lah bak raso hati denai. Indak tanang, Da. Tapi indah. Siti, rantau tu barubah, tapi janji Uda indak akan pernah barubah. Uda indak akan lupo jo kampuang, angin, malah jo adiak. Uda indak akan lupo. Denai takuik, Da. Dunia di luar Padang tu laweh. Banyak godaannyo. Banyak urang-urang karamaik, Da. Siti, kalau hati nan tulus, Indak ado jarak nan bisa mangubahnyo. Pacayolah, Uda lai ka pulang. Uda pasti datang ka Adiak. Denai indak akan lari dari takdir. Tapi denai mancari jalan nan elok untuak masa depan. Doakan Uda Siti. Doakan! Angin malam, angin selatan, Baoklah kaba dari rantau nan jauah. Denai di siko masih batahan dalam rindu nan indak suruik dek maso. Ombak datang, ombak baliak, hati denai tangiang namo. Uda, di mano kini langkah Uda? Di mano janji nan dulu Uda suaro? Bulan tinggi di ateh lauik, cahayonyo bagai tangan nan aluih yang manyapu wajah nan saba mananti, Da. Dalam doa, Da. Dalam doa. Denai masih picayo janji, Da. Ko angin basuo jo padi, harumnyo sampai ka kampuang denai. Kok rindu basuo jo hati, indak ado nan bisa mambuek denai lalai. Randanglah waktu, panjanglah malam. Tapi, kasih denai indak mudah. Sampai pagi baru basalam. Denai tunggu, Uda. Indak sabanta, Da. Indak sabanta. Takana Uda ka barangkek, ka rantau urang ka tanah jauah. Denai lapeh sabana barek, tapi baa manyatokannyo? Assalamualaikum, Datuak. Waalaikumsalam. Denai datang bukan karano sanang, tapi denai datang karano tadasak. Urang tuo denai sadang banyak utang, jadi denai bamohon, pinjamkan denai pitih, Tuak. Iyo. Aden paham. Tapi, utang ko yo babungo. Baa kati? Bara yang ang butuah? Sakironyo sampai utang denai lunas, denai janji, Tuak, denai akan bayar, sakik mano pun caronyo. Janji sajo indak cukuik. Kok ndak tabayia jo pitih, bayia jo yang lain. Anak ang kan ado. Denai ndak nio dijodohkan jo Datuak Maringgih, Yah. Denai ndak nio dijodohkan, Yah. Denai ndak nio. Indak! Denai ndak nio dijodohkan jo Datuak Maringgih, Yah. Siti! Apolah arti pitih dibanding maruah diri Siti, Yah? Denai ndak punyo pilihan lain. Iduik mati denai di tangan Datuak Maringgih. Kok itu nan Ayah pilih, bialah. Tapi denai indak akan jadi korban hutang Ayah. Kalau kau ndak nio manikah jo Datuak, jan bayah ka den. Kalau baitu, Yah, bialah Siti mati, Yah. Tanah awak. Nyatonyo, denai lah pulang. Angin pun masih samo. Tapi, ado sasuatu nan barubah di hati denai. Siti, Uda pulang. Uda? Denai ndak salah liek? Uda lah pulang, Da? Iyo, Siti. Uda pulang. Sasuai janji. Baa kaba Siti kini? Wajah Siti nampak rusuah dek Uda. Uda. Denai alah dijodohkan, Da. Apo? Dijodohkan? Jo siapo, Siti? Jo Datuak Maringgih, Da. Datuak Maringgih? Karano apo, Siti? Karano hutang Ayah, Da. Hutang Ayah nan banyak, nan indak bisa denai lunasan. Kalau hanyo karano hutang, bialah Uda yang mambayianyo, Siti. Assalamualaikum, Datuak. Waalaikumsalam. Samsul Bahri, apo mukasuik kadatangan waang ka siko? Denai tibo untuak mambayia utang Ayah Siti. Ambiak pitih ko. Lapehan Siti dari janji yang indak denai sapakati. Pitih bisa dibayia, Samsul. Tapi, harago diri, cinto, kuaso, ndak bisa dituka. Kalau baitu, apo nan Datuak nio dari denai? Bia den caliak dulu. Apo iyo, waang ko pantas untuak si Siti? Kalau waang jantan sajati, turuik den di galanggang. Kalau baitu nio Datuak, jadi. Datuak! Den tibo kiniko indak untuak mancari lawan, tapi untuak mancari jalan. Jalan nan a lai? Nan kusuik bisa disalasaian, nan karuah bisa dipajaniah. Kodang lai. Cukuik, Samsul. Aden kalah. Kalah bukan karano tangan, tapi karano hati. Samsul, aden salah. Aden lah tabuai kuaso, taparangkok dek ego. Waang buktikan, cinto sajati tu ndak bisa dibali. Hutang tu lah lunas. Tapi, kok waang masih ingin mambayianyo, bialah. Itu jadi niaik elok ang. Indak paksoan. Terima kasih, Datuak. Tapi yang namonyo hutang, tetaplah hutang. Denai akan mambayianyo, bukan untuk manabus Siti, tapi untuk manjago maruah kaluarga. Cinto nan sabananyo indak tumbuah dari harato, tapi dari parjuangan. Samsul jo Siti alah mambuktian, raso-raso hormat jo raso sayang diri, katiko dijago jo niaik nan murni, akan salalu manang ateh sagalo kakuatan. Indak ado pitih dari Datuak, tapi ado berkah. Indak ado kemewahan, tapi ado keikhlasan. Itulah kekayaan cinto nan sabananyo, nan dijago jo martabaik. Damikianlah kisah roman Siti Nurbaya nan mangisahkan parjuangan cinto nan mangangkek maruah diri gadih Minangkabau. Rumah gadang maimbau pulang, tanah rantau manahan hati. Jikok salah talampau gadang, maaf dipinto satulih hati.